raya, putéh-putéh 70, 30 hana peureulée. Hana keupeue gata. Ka? Nyang peunteng sipeue UUPA. Ya. Meuka gunci UUPA dumpeue kaseb nyan. Ka? UUPA yue lakée meupaih. Ka beutôi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Dan terima kasih kepada saudara-saudara lôn mandum nyang ka berkenan subscribe dan mungkin nyang hana neusubscribe, mungkin kali-kali nyang laén teuk akan neusubscribe. Bak kali nyoe, sigohlom geutanyoe lanjut, lôn lakée meuáh ilée biôk. Bak apa karya mungkin na lôn tampilkan biôk cuplikan daripada video apa karya untuk bahan rujukan biôk. Nah, lakée meuáh kepada apa karya. Apa karya geupeugah, peue geupeugah di apa karya? Bék ilée pike nyoe jih. Bék pike nyoe pike jih dilée. Pike bagi hasil 70 30. Pike bandera nyang ka meunguras teunaga, nyang ka jeuet keu rusoh. Nyang peureulée pike ilée geupeugah di apa karya adalah Undang-Undang Pemerintahan Aceh, UUPA. Artinya, meunyoe tacok deungon cara singkat jih, keupeue ban bandera UUPA dilée peupah. Keupeue bagi hasil 70 30 meunyoe undang-undang geutanyoe nyoe gohlom paih? Nah, kesimpulan jih. Karena mandum-mandum bagi hasil na dalam undang-undang pemerintahan Aceh. Bendera diatur dalam undang-undang pemerintahan Aceh. Tapal batas diatur dalam undang-undang pemerintahan Aceh. Pengelolaan kekayaan sendiri nyoe pih diatur dalam undang-undang pemerintahan Aceh. Nah, trok bak investor asing dan penyelenggaraan ibadah haji nyoe dilaksanakan keudroe lé pemerintah Aceh di dalam UUPA. Sama dengan meunyoe ka beres UUPA, nyan bak bandera bagi hasil dumpeue-dumpeue na keudroe. Karena dalam UUPA nyan ka teurangkum segala sesuatu. Ha, jadi nyang peureulée jinoe geupeujuangkan lé beuteuga, beungotot, beubersatu adalah Undang-Undang Pemerintahan Aceh alias UUPA. Jadi bék surak peue-peue laén ilée. Meunyoe nyan ka jalan, insya Allah mandum berjalan. Nyan ban. UUPA jalan, bendera jalan. UUPA jalan, bagi hasil jalan. Kesejahteraan rakyat Aceh nyang geuatur dalam Undang-Undang Pemerintahan Aceh pih jalan. Maka sesuai dan cocok kheun apa karya, hana payah pike ilée bak bendera nyan, UUPA ilée pike beupah, lakée beupah. Ha, dan harapan geutanyoe kepada dewan jinoe, nyoe kheueh nyang dipeujuangkan undang-undang pemerintahan Aceh beuseumaksimal mungkin. Jadi bék tuwoe keupada UUPA walaupun geutanyoe teupeue dari anggota jeuet keu ketua nyoe memang keusibukan ka meulimpah. Nyoe watée ketua mungkin hana that sibuk, watée ka jeuet keu ketua mungkin ka teulalu sibuk. Walaupun teulalu sibuk, cukup sibuk, UUPA han jeuet peuleueh. Payah lakée beupah, payah reupah beujibi UUPA geutanyoe watée. Sehingga mandum-mandum akan berjalan sesuai dengan perjanjian. Nyoe hana peugah keu masalah opsi nyang laén. Meunyoe opsi nyang laén mungkin ureuëng laén peugah. Nah, di opsi muprang keulai ini itu segala macam hana tapeugah lé tanyoe, nyan akan geubahas lé ureuëng laén. Karena tanyoe bukan pada tupoksinya. Nah, Karena geutanyoe nyoe pun kon ureuëng nyang mat seunjata adak uroe nyan pih, hanya sebagai rakyat. Saudara-saudara sekalian, nyan peue-peue nyang geupeugah di Apa Karya bak video nyan memang panyang, teutapi nyang laén hana lôn tanggapi, dan na video-video laén Apa Karya hana peureulée tatanggapi, karena mungkin Apa Karya leubeh meungeutahui daripada peue nyang geutanyoe keutahui teuntang organisasi daripada organisasi nyang peureunah na gobnyan di dalamnya. Nyoe tapeugah mantong opsi Apa Karya, keupeue beubendera, keupeue beubendera UU PA lakée beupah. Deungon UU PA nyan, insya Allah, dumpeue akan berjalan. Dumpeue-dumpeue ka teurangkum dalam UU PA. Maka, UU PA nyoe pun, meunurot kabar tadeungoe bak geutanyoe, bak beurita, baik elektronik, cetak dan sebagainya, UU PA nyoe jitamong dalam prolegnas bak thon nyoe. Mudah-mudahan penyempurnaan UU PA untuk lebih menyempurnakan, bukan untuk mengurangi. Sehingga UU PA dapat berjalan sebagaimana yang geutanyoe harapkan. Saudara sekalian, kesimpulan jih, apa nyang geuutarakan lé Apa Karya nyoe memang timang bak gatoe. Timang bak gatoe, toh timang bak gatoe. Nyang laén hana peureulée tapike ilée, tapike ilée ya. Karena mandum-mandum na dalam Undang-Undang Pemerintahan Aceh. Beréh Undang-Undang Pemerintahan Aceh UU PA, maka beréhlah segalanya. Maka sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.